ndeq bejawab, pire mauq? 70 dose bande. Nah, niki bahaye. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri, innal insana lafi khusr, illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Wa qala al-ulama fi kitab Nihayatuz Zain, Hadayal Ahya lil Amwat ad-du'a wal istighfar, au kama qal, amma ba'du. Yang tiang hormati muliakan dane-dane penglingsir, dane-dane tokoh agame, tokoh masyarakat, baik lingsir kanden usien, lingsir kanden ilmun, lingsir kanden jabatan, wabil khusus sadewek tiang hormati muliakan dane kepala desa Monggas, saq sempat rauh hadir, dane kadus, dane RT, RW, singkatnya hadirin hadirat, jamaah tahlil, jamaah zikrullah, rahimani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, ndaweg ngiring rage sami pelungguh tiang yat bareng-bareng, yat sareng-sareng ngelunsur kalimat rasa syukur pelungguh tiang kuli Deside Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Leq mbe dalem malem saq mangkin pelungguh tiang alhamdulillah masih tican pulih ngadeg, masih tican pulih irup, masih tican pulih kesehatan, keapiatan, kesempatan, nikmat umur. Sehingga alhamdulillah pelungguh tiang pulih hadir, pulih rauh, bepanggih, becunduk, bedait, eleq acara tahlil, eleq acara zikrullah. Mudah-mudahan tat saq ngiring hadir rempe niki, ie jari peromboq amal ibadah pelungguh tiang eleq harepan Deside Allah Ta'ala, dait teican almarhum Bapak Amir saq sampun ninggal dunie, sampun bebilin, sampun wafat. Ie sarat sebab naq tican embel bau enges bahagie dalem kubur. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam kita sampaikan, kita haturkan ke junjungan tiang pelungguh sami, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Karena tiang pelungguh sami sangat butuh. Napi siq butuh beliau lemaq? Dengan saq paling rapet, dengan saq paling dekat kance Baginda Nabi lemaq leq jelo kiamat adalah tiang pelungguh sami saq begaq, saq lueq entan bace selawat ken baun dunie. Gernem irupang sunnah. Gerem gaweq sunnah Baginda Nabi. Kuat beselawat, demen beselawat. Maka yang tican pelungguh tiang sami rapet, dekat. Lamun tuah rapet kance Deside Nabi, lamun tuah dekat kance Deside Nabi, maka insya Allah pelungguh tiang muraq tetican bantuan syafaat. Baik niki syafaatul uzma ataupun syafaatul kubra dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Cendek takaq matur karena malam saq mangkin niki tiang due acara. Nggih, sekedar tiang iring pelungguh tiang sami leq acara zikir, acara tahlil, acara hadiah. Napi hadiah mangkin nenten berbentuk bingkisan, nenten berbentuk kepeng benang emas permata, laguq hadiah jatin hadiah bagi dengan saq mati, eleq dengan saq irup, maraq entan tiang pelungguh sami niki basen ulama, adalah ad-du'a wal istighfar. Doa dan istighfar. Kembeq tiaq perlu berbeng hadiah, kembeq tiaq perlu bantu dengan soq mati niki tunas ampura, Bapak Ibu. Basa Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawas, yantaziru da'watan." Dengan mati niki teumpameang, teibaratang maraq dengan saq nyingke kecolaq keceler, kenaiq saq sanget dalem. Berembe ruen dengan saq kecolaq keceler, nenten tao ngonong, ndeq tao ngonong. Kesaruq keserek, kecelaq kebeler. Pasti andena araq dengan liwat sanget tanaq butuh pertolongan adeq saq tao tanton. Meno pun juaq dengan soh ninggal dunia, Bapak Ibu. Sengaq leq dalem kubur niki, ie totaq ngantos pelungguh tiang, ie totaq ngantih piran naq dateng jelo kiamat. Maka lamun bagus amal tiang pelungguh sami ken baun dunia, lamun girang pesedekahang keluarga soh ninggal dunia, girang bacang istighfar, doa dan semacamnya, maka yaq tican embel bau bahagia, solah ke dalam kubur. Lamun solah ke dalam kubur, innal qabra awwalu manazilil akhirah. Lamun wah bagus ke dalam kubur niki, basa Nabi, adalah pintu gerbang, lawang untuk menuju akhirat. Lamun wah bagus ke dalam kubur, maka alam setelahnya, alam akhirat, tiang pelungguh sami akan kehidupan berikutnya, yat solah, yat bagus, yat dait, yat bahagia, yat senang. Laguq sebaliknya, Bapak Ibu, lamun ken baun kubur, ken dalam kubur tot sengsara. Fama asyaddu minhu au kama qal. Alam setelahnya akan lebih dahsyat. Yat lebih sakit, yat lebih menderita, yat lebih celaka lemaq ke dalam akhirat, lamun ke dalam kubur tebayoq. Maka oleh sebab niki, hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, oleh sebab nike, sayaq ngelek, yaq ngalir pahalen bagi dengan soh ninggal dunia. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Lamun wah mati, tiang pelungguh sami lamun tuah mati enggaq naq ngelek. Araq telu. Sandin putus. Lamun sembahyang, kah tao sembahyang, nambah, kah tao nambah, berusaha, kah tao berusaha, yat menjabat, kah tao nyalek. Lamun tuah mati, enggaq naq ngelek mangkin niki araq telu. Be saq pertama, saq pertama adalah amalun saleh, amal soleh. Mbe aran amal soleh, lueq. Tat saq ngiring hadir mangkin niki. Dakaq-dakaq jaq ujan, dakaq-dakaq jaq tengaq bangket taoq melewati kokoh. Niki termasuk adalah amal soleh saq wajib taq dait lemaq ke dalam kubur. Lengkaq joan saq baruq niki. Tetesan-tetesan embun, tetesan-tetesan ujan saq baruq nitik. Yauma izin tuhaddisu akhbaraha, hari niki an becerite lemaq. Oh, laeq tie panjak manusie tie. Kegeneman. Lumbar zikir, tundang lalo zikir, tundang lalo roah, kegenem lalo hadir, dakaq-dakaq jaq tetitik pakaian siq ujan siq aku nin ujan ngeraos. Cokor nae tiang pelungguh sami niki pun yaq becerite di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dawek. Salam warahmatullah. Masih dikudik ini, nah. Nah, niki Bapak Ibu, amalun salihun au sadaqatun jariyah. Sedekah jariah, amal soleh, pegawean-pegawean tas teperentah side-side Allah dan tas tesuruq siq baginda Nabi, tas tajah siq para ulama, niki termasuk namanya amal soleh saq wajib tiang pelungguh sami yaq dait lemaq ke dalam kubur. Saq kedue, yaq dait siq tiang pelungguh sami saq ngelek ndeq naq putus pahale niki, araq jari bekel saq nguaiq tiang pelungguh sami ke dalam kubur. Saq kedue adalah al-ilmu yuntafa'u bih, ilmu saq bermanfaat. Taun tesalaq kenaq mut amalang. Taun tesekeq hurup mut berajah. Taun tesekeq ilmu mut sampeang. Taun tesekeq pegawean mut gaweq. Ini mangkin lueq dengan tao laguq ndeq mun gaweq. Bin taun salaq mun gaweq. Berarti ilmu ndeq bermanfaat. Napi basen tuan guru, napi basen ulama, wahai jamaah, wahai semeton, ndeq kanggo penganak kepeng. Wahai semeton, ndeq kanggo baik tanaq batur. Wahai semeton, ndeq kanggo berzina. Wahai semeton, ndeq kanggo mabok. Wahai semeton, ndeq kanggo ndeq bekewaq. Wahai semeton, ndeq kanggo potoq silaturahim. Taon tilmu laguq ndeq manfaatang. Taoq ilmu laguq ndeq gaweq, ndeq deman teparan aran ilmu saq bermanfaat. Maka ilmu saq bermanfaat niki ngeleq pahale ndakaq tuah mati. Lebur tu dalem kubur ratusan taun meninggal dunie, ngeleq pahale bagi dengan saq bedoe ilmu saq bermanfaat. Ilmu lueq maceman. Ndeq naran tuan guru doang tao nyampeang ilmu. Tiang pelungguh sami bedoe te ilmu pengetahuan sekediq. Tao tali baq taq, sermin tanak kanak-kanak kodeq piaq pengajian leq gedeng. Ajah kanak-kanak kodeq atau bau siq tajah bije jari. Mbe ruen murid-murid saq wah mutajah alif ba ta, taun ngaji, taun melampaq jari ustaz, jari tuan guru, jari dengan sukses. Tiang pelungguh sami saq meninggal dunie ngeleq pahale dakaq saq wah ratusan taun. Ie ampun, pekerjaan paling mulia itu adalah guru, Pak. Ngajahang. Lamun gubernur tunas ampure araq bates. Lamun kepale dese araq periode. Laeq nyiken jaq jari kepale dese, nyiken jari gubernur tunas ampure, mun tesambut dateng tegendingang hadroh. Laguq mah tekene manten kepale dese, mah tekene manten bupati, wah taq tekene manten dewan, manten gubernur. Mun dateng biase doang, ape ndeq maq sambut siq hadroh malik. Laguq lamun guru, ndaq araq istilah manten guru, Pak. Onos guru, kete laeq SD, haram, ndeq kanggo. Karena ndak ada mantan guru, ndeq naraq mantan inaq, ndeq naraq mantan mentoaq. Onos mentoaq ketie pira, saq pertame. Onos nuni, ndeq naraq mantan mentoaq, Bapak Ibu. Mentoaq tetep mentoaq. Niki teparan aran ilmu yuntafa'u bih, ilmu saq ngeleq, bermanfaat. Laguq lamun guru, masya Allah, dakaq ratusan taun, dakaq tuah bongkok, tedait siq murid telaeq, masih MI, masih SD, tetajahan ngaji. Assalamualaikum, tetep tehormat, tetep tesalam ime, tetep tesiruk ime. Kembeqen? Ilmu niki ndeq naraq batesen. Guru niki ndeq naraq bates. Murid niki penter, jari tuan guru, jari pejabat saq amanah, jari pejabat saq jujur, jari kepale dese saq mantep. Ngeleq pahalen guru, makanya luar biase guru-guru kampung, guru-guru kiai saq eleq gobok ngajah ngaji niki. Beleq pengaruh. Saq ketelun, saq ngeleq pahale lamun tuah mate, aw waladun salihun yad'u lah ba'da mautih. Bije anak, Bapak Ibu. Bedoe anak 10. Anak saq pacu lime. Anak saq jadeq lime, naudzubillah. Saq lime niki ngeleq pahale saq pacu niki. Mbe kenen ngeleq? Bahkan tunas ampure ndeq naq bedoe doang. Sekedar gaweq solah anaken. Sekedar gaweq solah bijenen. Araq dengan nike anuq tuh betulung bae, nie kaye hebat. Ndeq nuah niatang untuk dengan toaq, entan saq tulung dengan niki, entan saq berebing kepeng. Laguq selamen anak niki berbuat solah, begawean solah, berakhlak solah, maka inaq saq ratusan taun dia meninggal dunia akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ta'ala la yarfa'u lil 'abdi ad-darajata. Besen ulama. Inaq amaq nike teladar ke dalem kubur, Bapak. Tegitik siq malaikat. Wah entam gitik tie, wah entam hukum tie. Akan angkat derajatne. Nunasang, "Ya Allah, ape sebab kaq tangkat, ya Allah?" Unin panjak seno saq tegitik baruq. "Ape sebab kiaq tangkat derajat, ya Allah? Ape sebab kiaq tepindah jok taoq saq solah, ya Allah? Padahal tiang keniruken bau dunie laeq ndeq saq pacu lalo, ya Allah." Napi ne dijawab? "Bi barakati bi du'aih waladihi." Dengan syarat sebab anak ken baun dunie jari hafiz Quran, anak ken baun dunie jari ustaz, anak ken baun dunie jari tuan guru, anak ken baun dunie jari pejabat yang jujur amanah, anak jari dengan solah, jari dengan soleh. Anak sekalian bedoe, begerpes doen Bapak Ibu, langsung dengan toaq ke dalam kubur mauq tangkat derajat. Sebab kembe? Sebab kanak saq, laguq sebaliken. Anak gaq poroq mabok. Anak gaq poroq lalo berzine. Anak gaq poroq lalo main dongklak. Main judi. Lalo tipuq batur, lalo bait maling, lalo maling manuk batur, maling ape batur. Dengan toaq ke dalam kubur memarah, disiksa, Pak. Makanya mumpung tiang pelungguh sami mangkin araq bije, laguq tiang ustaz nani naq due bije, romboqan. Kah be-KB-KB. Mun bau jaq bilang Senen, miaq. Oh, kalah-kalah itu apa miaq diriq siq tanaq. Aku edaq tandah ni, Bu. Banyak anak, banyak rezeki. Banyak anak, banyak doa. Laguq adeq tetu didiken solah. Ini mbe tanaq solah anak tu, Bapak Ibu. Ane mau tamat SMP jaq lalu aneh. Malaysia bila tu pemetaq tekepeng aneh lalu aneh. Wah, wah, aneh tam sekolah, pokok ta baca tebolak tu masjid lemaq adeq ndeq telang pas temaulid. Pokok tau baca tebolak ilmu dah. Gak linangan tekepe. Ah, anak kenu nine, Ustaz. Anu toeq anak ke masih pire lalu mun tamat SMP, tamat aliyah lemaq melai, tulang kanang dapur. Tetu nina. Dakaq doktor, profesor, gelar dengan nine pasti naq tetep tulang kanang pawon. Laguq paling ndeq beduin dasar ilmu, beduin ilmu agama, beduin ilmu akhlak. Tata cara budi pekerti jok semame. Ye ruang kanak mangkin sekediq-kediq lakoq sea. Peleh sekediq lakoq sea, tebilin lo merantau sekian tahun, beselingkuh tadaan. Ye ruang dengan kurang prinsip, kurang pewikan, kurang dasar agamanya, lengkap agamanya, padahal saran dengan selingkuh. Semamen wah jujur, semamen wah begawean, lelah banting tulang, adeq saq irup. Adeq saq mau beli emas, adeq saq mau beli kulkas, adeq saq mau bali mewah. Mutadaan kejadikan selingkuh kan bali nan. Pelaknat dengan ini menuntan. Laguq mun araq dasar akhlak, mun araq dasar agama, bagus kanak sepesekolah tu. Paling tidak dia akan menjaga akhlaknya kepada suami. Atau paling ndeq taon ajah anak lemaq mun bedoe anak. Al ummu madrasatul ula, tergantung anak. Lamun inaq tesolah, insya Allah anak tesolah, Pak. Oh, laguq araq nu, Ustaz, Nabi Nuh doang nabi jari laguq anak Kanaan ndeq solah. Memang itu prinsip. Memang itu hal yang terjadi. Laguq mangkin insya Allah lamun wah inaq tesolah, akhlak agama solah, mantep. Anak tebilu. Kebiasaan anak niki soalan. Apa samun dengah ile dengan toaq ni, ya wah bareh mun ucap. Godek, jauh ning godek, kunin milu. Lasing ketelen, kenyanyal, naran anak, Ustaz, tesuruq lu ngaji kabot. Coba endeng diriq telaeq ite saq toaq, saq kanak. Ini kanak doang ling sasaran sekediq mele pantoken. Kemalas ngaji, kabot ngaji. Anu iye jagaan tadi telaeq saq toaq jike kenina amaq ade. Iya ampun base pepatah dengan toaq laeq. Buaq ndeq teriq jaoq eleq lulu. Lamun iye entan tiang pelungguh sami laeq ke dengan toaq ti, wah entan anak telemaq. Laguq lamun tuah solah ite sebagai dengan toaq, insya Allah paling ndeq bedoe dasar ilmu. Nah, inilah yang terpenting, bije jari saq soleh, iye yaq ngelek pahale setiap gawe kesolahan. Iye base dengan mati, Bapak Ibu. Paling menyesal dengan mati ke dalam kubur. Nyesel ke ndeq pepacu anak leq. Kembeq? Karena sangat sin butuh doa tu dalam kubur. Butuh saya tater, butuh niat tepengatu. Engkah maq tau ngater si nasi, harta benda, gemas. Mangkin gak selesai sembahyang. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Berdoa anak ente gading si malaikat dikit samber. Dengan toaq nanti nak nauzubillah. Nanti nak nyike tazab ke dalam kubur, langsung berhenti saat itu. Kembeqin? Karena doa anaknya. Nyesel ke ndeq bedoe anak, nyesel ke ndeq pepacu anak, kelai, nyesel ke gak gurung, tak juruh, lalu mengkulik, lalu mite. Padahal lasing edaq kepeng, Ustaz, sikap biayaan sekolah, ndeq pikiran kepeng dengan tuntut ilmu itu. Banyak buktinya orang miskin yang sukses. Banyak buktinya orang miskin yang tidak punya jadi orang besar. Berangkat dari orang-orang yang tidak punya. Kalau kita betul-betul punya kemauan dan doa orang tua ini sangat luar biasa. Nah, oleh sebab niki hadirin jamaah, mangkin iye rue tebi bedoe bije niki tenget. Pas malam niki, malam ke-40 misal, malam nyiwaan atau malam nyatus atau malam haul lemaq. Lamun bedoe bije enget, bedoe bije solah, alhamdulillah tundangan jamaah tebantuan tedoa. Alhamdulillah tepegorok tebembeq ande naraq rezeki. Alhamdulillah tepegorok temanok ande naraq rezeki. Mut sedekahan dengan toaq, iye tanden anak saq bakti taat jok dengan toaq. Lamun tuah bakti taat jok dengan toaq, walaupun wah ninggal dunia, lebih-lebih nike saq masih irup, maka rezeki pelungguh tiang akan datang keberkahannya dari Allah Subhanahu wa Taala. Ya ampun, ndeq heran laun usahe meriaq piaq ke ndeq niniq lancar, usahe meriaq piaq ke ndeq niniq jari, usahe mako ke ndeq niniq bagus, pare ke ndeq niniq solah, selapuq muq usahe ndeq naraq bilangan kamu hasil. Coba cek, Pak, girang tendeq doa nginaq tinggal sembahyang, nginaq amaq. Ja'a rajulun ila Amirul Mukminin. Dateng sopoq dengan tipaq Sayyidina Ali, Amirul Mukminin. "Wahai Ali, aku beketuan, ya Ali, mai. Tunas baraq ke mai. Selapuq muq gaweq usahe, selapuq muq gaweq ndeq naraq be ini jari. Bahkan nani semakin melarat, semakin ke miskin. Saking miskin ke Ali, ndeq mauq mangan sejelo-jelo. Ape jaq salaq? Ape wah gaweq kire-kire? Mai, tunas petunjuk, tunas baraq mai, ape gaweq adeq saq kerisaqan?" Bahkan nani sing mangan doang ndeq mauq sejelo-jelo. Lalu coba mekir, lalu coba nginding-nginding. Ngamen puruk masih edaq dengan periak keseq-seqe. Cerita ke mai, "Hai, ape wah gaweq?" Napi unin Ali, "Coba cek tu bale." Maka-maka te cek. Ndeq mejaq girang mejaq. Ndeq girang uduq jage tide sebelum mem tindoq. "Oh, ndeq Ali, genem kah. Ndeq kuah lupaq uduq kah." Ndeq mejaq girang ngeraos ke dalem jeding, nike mesaq buang hajat. "Oh, ndeq, ndeq kuah ngeraos." Selapuq teketuan siq Sayyidina Ali, ndeq wah doang unin bejawab. Wah doang gaweq selapuq. Kecuali pas beketuan Sayyidina Ali, wah girang doe inaq maq minggat sembahyang. Mun langsung melekuq, Pak, din semel. Kembeqen? Tetu ndeq nuah doe inaq amaq ninggal sembahyang. Ie sebab rezeki tersendat. Ie sebab rezeki usahe ndeq niniq jari. Kembeqen? Lupa terhadap orang tua. Anisykur li wali walidayya. Bersyukur tipaq aku, dan ndeq lupaq bersyukur tipaq dengan toaq, manik Neneq. Nomor due, tenu goloq dengan toaq. Iya, apoq berembe-rembe kepacun, berembe-rembe kealim, berembe-rembe kehebatan. Dengan toaq masih sengsare, dengan toaq masih kepule dare, dengan toaq mukur pesakit tangan. Jangan mimpi hidup berkah, bahkan ndeq mimpi ambuq surge. Takkan telakar keding, temer lakang godek sit sujud, Pak. Laguq ndeq mekewaq kance dengan toaq. Ndeq berharap tame surge. La yuzikahum na'imaha. Ndeq natican nikmat surge, ndeq natican ambu surge bagi dengan-dengan saq uququl walidain, dengan saq jadek jok Pangeran. Nah, oleh sebab niki hadirin jamaah, alhamdulillah, tat saq ngiring malem niki, keluarga anak yang ditinggalkan ini sebagai tanda bukti kita. Araq kepeng niatan. Dengan bangun masjid, araq rezeki 50.000, alhamdulillah, untuk inaq amaq. Beda, Pak, lamun pahala sedekah dengan Fatihah. Lamun pahala sedekah jelapan sampai. Laguq lamun Fatihah dua kemungkinan. Ini sampai, ini ndeq, kembeq, tergantung keikhlasan tebaca. Aru, doa dengan toaq kemeh kelai kedua doa Al-Fatihah. Tergantung cara tiang pelungguh sami baca Fatihah. Laguq lamun sedekah hari itu saat niki bersedekah langsung terbang. Tejauq siq malaikat. Maka oleh sebab niki, basen sebagian ulama, malam Jumat, jelo Jumat, uleq dengan mati, Pak. Muq pane-mane gamaq hadiah, mane-mane baca Fatihah, mane-mane kirimang Yasin, mane-mane sedekah, pire saq araq ruen rezeki niatang untuk inaq amaq. Insya Allah rezeki pelungguh tiang, usaha tiang pelungguh sami akan diberkahi oleh Allah karena keberkahan datang dari orang tua. Musampun niki dewek atur tiang Bapak Ibu, wah nelpon panitia niki. Tunas sampure maaf, lem araq tutur hilap bahasa saq ndeq solah, saq ndeq bagus niki dateng leq dewek pribadi. Nggih, tiang Muhammad Ihsan Fakir Ilmu, nenten kiaq mengaji, nenten kiaq menasehat. Balighu anni walau ayah, pesen Nabi, sampeang pesan ke satu ayat. Lamun kanggo silaq gading, lamun ndeq kanggo jaq mangkin niki kokoh rapet tot teteh. Nggih, itu manusia yang cerdas. Mangkin niki tot kokoh. Lamun kurang, kurang bilu lantang. Lamun ndeq lantan laluq, lamun konteq laluq, biase jaq ibu-ibu nu demen barang belo, nggih, Bu? Demen belo ape saq konteq, Ibu? Belo. Oh, lain-lain doang ninangan, nggih. Nah, niki tiang ada acara, mangkin niki durian. Nggih. Wah, ngantos jamaah bade bi panas buit nilai oneq. Laguq atur ke baruq, dagak-dagak lambat sekecet doang. Sampun dang matur leq beliau baruq, ndeq bau iring sampai selesai. Mangkin dani-dani para ustadz saq lain, para kiai, tunas keberkahan zikir pelungguh saq lingsir, karena berkah dengan lingsir niki Bapak Ibu, dengan toaq saq pacu sembahyang, bangun malam pacu zikir, dengan saq pacu dengan toaq lingsir niki, lingsir siq usien, pacu genem sembahyang malam, genem rajin ibadah, ie jari penolak balak niki. Ie jari peredem kemarahan Deside Allah. Termasuk bije jari saq masih nyusu. Ampun kah ndeq beng nyusu anak ni, Bu, nggih. Demen bapak doang nebeng, anaknya jarang nebeng, nggih. Mau ndeq pahala anak nyusu, mau on. Bapak mau, oh, anak doang mau, apalagi bapak, kan? Nah, niki. Saq ketelu dengan-dengan saq napi aran niki genem banyak beramal ibadah kan baun dunia, insya Allah. Tiang pelungguh sami, mudah-mudahan ada manfaat napi saq baun katur. Kurang lebihnya tunas ampura maaf. Lamun belo lantang, lamun kurang lantang, bareh dateng gedeng bukaan papuq nggih. Ustad Ocet. Nah, penggitan tu Ustad Ocet. Oh, sekian bahkan ratusan videonya sudah ada, timbang taq poter-poter, saq edaq-edaq kena manfaat, sambil tetinduq, sambil temesari, sambil tebegawean. Mauq te ndeq Ustad, pahala ngaji langan YouTube? Kan bedeq mauq. Mauq te. Mauq sanget tat mauq, cuma berkah nedaq ie mun ngaji leq YouTube. Manfaat mauq te, pahala mauq te. Nggih, buka Ustad Ocet Muhammad Ihsan, penggitan tu, tapi jangan lupa like, comment, and share. Sampun niki kurang lebihnya matur tampi asih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.